Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Ko eni ʻetau Kalofiama ko ia ki he pongipongi Mōnite, ʻaho 20 e māhina ko ia ko Siulai. Toʻo ia mei he tohi Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, vahe hono 16, pea ko e veesi hono 25, pea mo e veesi ko ia hono 26. Ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pe ko e Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, vahe 16, 25, pea mo e 26, pea hono fakalea te u lau atu mei he liliu ko ia ʻa Uesi Paaki Motuʻa. Pea ʻi he tuʻuapō mālie naʻe lotu mo hiva fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻa Paula mo Sailosi, pea naʻe fanongo ʻa e kau pōpula kiate kinaua. Veesi hono 26, pea fakafokifā naʻe ʻi ai e mofuike lahi, naʻe ngaueue ʻa e tuʻunga ʻo e fale fakapōpula, pea naʻe ava leva ʻa e matapā kotoa pē, pea movete ʻa e haʻi ʻonautolu takitaha kotoa pē. Ko e kaveinga ko ē ʻetau Kalofiama ki he pongipongi ni ʻoku pehē hono fakalea, ko e hā hoʻo meʻa ʻe fai he taimi ʻo e kaupoʻuli? Ko e hā hoʻo meʻa ʻe fai he taimi ʻo e tuʻuapō? ʻOku ʻasi he veesi hono 25 talamai, pea ʻi he tuʻuapō mālie, midnight. Tuʻuapō mālie, ʻi he kaupoʻuli. Ko e foʻi taimi ʻo e kaupoʻuli, ʻikai ke toe ʻilo ko e hā koā e meʻa ʻe fai. Talamai naʻe lotu mo hiva fakafetaʻi ʻa Paula pea mo Sailosi ʻi he pilīsone ko ia ʻi Filipai. Pea ko e kaveinga ia ʻetau Kalofiama he ʻaho ni. Ko e hā hoʻo meʻa ʻe fai he taimi ʻo e tuʻuapō? Ko e hā hoʻo meʻa ʻe fai he taimi ʻo e kaupoʻuli? ʻOku ʻi ai e ngaahi taimi pehē ʻo e moʻui fakakalisitiane. ʻOku ʻi ai e ngaahi taimi ʻoku ʻikai ke te ke toe ʻilo ʻe koe ko e hā koā e meʻa ʻe fai. He kuo kaupoʻuli kotoa e ʻātakai. Mahalo pē ko ha meʻa fakafāmili, mahalo pē ko ha meʻa ʻi he siasi, mahalo pē ko ha mahaki fakasino, pe ko ha palopalema fakapaʻanga, pe ko e immigration, pe ko e hā e meʻa, e ngaahi situation ʻoku tau ʻi ai he moʻui. ʻOku ʻi ai e ngaahi taimi heʻetau fononga he moʻui fakakalisitiane, kuo kaupoʻuli, ʻikai ke ke toe ʻilo pe ko fē feituʻu te ke afe ki ai, ko e hā e meʻa ʻe fai. Ka ko e kaveinga ia ʻaho ni. Ko e hā hoʻo meʻa ʻe fai he taimi ʻo e tuʻuapō, pe ko e taimi ʻo e kaupoʻuli? Ko Paula mo Sailosi, naʻa nau ʻalu ki he kolo ʻiloa ko ia ko Filipai. Pea hoko ai e faʻahinga palopalema ko eni. Ko e kiʻi finemui naʻe meʻangāueʻaki he tēvolo, ngaahi laumālie ʻuli. Pea naʻa ne fakamoʻui, pea ne fakaloʻakau, ngaahi ngāue kehekehe ko ē ʻa e tēvolo. Pea naʻe ʻi ai e niʻihi naʻa nau muimui he kiʻi finemui ko eni. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ne fakamoʻui ha, fakaloʻakau ha taha, pea ʻoku maʻu ʻenau paʻanga, maʻu ʻenau koloa. Pea koeʻuhi ko e hoko mai ʻa Paula mo Sailosi, hanga ʻe Paula ʻo fakamoʻui ʻo deliver ʻa e faʻahinga demonic spirit naʻe possess ʻe he kiʻi fefine ko eni. Pea ko e meʻa leva ko ē naʻe hoko, naʻe ʻikai ke toe lava ʻo toe ngāueʻaki hono ivi fakatēvolo, ke toe fai ha ngaahi ngāue fakamoʻui pe fakaloʻakau ki ha taha. Ko e meʻa leva naʻe hoko, naʻe mole leva ʻa e paʻanga naʻe maʻu he fuʻu kakai ko ē naʻa nau muimui. Pea koeʻuhi ko e foʻi palopalema ko ia, nau ʻita leva nautolu ʻo ʻohofi ʻa Paula mo Sailosi ʻo haha mo tā ʻo fakahū pilīsone. Kiʻi foʻi fakatokangaʻi ange, naʻe ʻi ai e fuʻu kakai naʻa nau muimui he kiʻi finemui ko eni, naʻe possess he evil spirit. Ko hono ʻuhinga ko ʻenau muimui ko e he ʻoku maʻu ʻenau paʻanga, maʻu ʻenau meʻa he taimi ʻoku fakaloʻakau ai e kiʻi taʻahine ko eni. Ko e ʻuhinga naʻa nau muimui, ko e ʻuhinga naʻa nau ʻita hono deliver e kiʻi taʻahine ko eni, he kuo mole maʻanga ngako, kuo mole meʻa naʻa nau maʻu. ʻOku tokolahi e kakai ko e ʻuhinga ʻoku nau muimui ʻi ha faʻahinga meʻa. Nau muimui he lotu, nau muimui ha taha, nau muimui ʻi ha fāmili. ʻOku ke fakatokangaʻi kapau ʻoku maʻu haʻo meʻa, ʻoku tokolahi e kakai ʻoku ō atu ki ho ʻapi. Ko hoʻo masiva pē, pe ko ha meʻa hoko kia koe ko ʻenau kamata mātukui. He ʻoku muimui ʻa e kakai, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku nau ʻuhinga nau muimui. Muimui e tokolahi he lotu koeʻuhi ko e koloa. Muimui e tokolahi he lotu koeʻuhi pē mahalo ko e paʻanga. Muimui e tokolahi ni, lahi e ngaahi ʻuhinga kehekehe. Pea ko ʻene mole pē meʻa ko ē naʻe taumuʻa ki ai hoʻo muimui, ko e foki ʻaʻau ia pea mo hoʻo sītuʻa. Meʻapango ia, hoko e palopalema ko eni. Pea nau hanga leva ʻo ʻohofi ʻa Paula mo Sailosi ʻo siʻi tā kinaua, lavelavea pea kuo na totoʻi, pea fakahū kinaua ki pilīsone. Pea ko e taimi naʻa nau fakahū kinaua ki pilīsone naʻe loka ai hona nima, pea haʻi ai pea mo hona vaʻe, pea fakahū he pilīsone, pea fakamatala e veesi ko ia ʻo e ʻaho ni. Ngāue 16:25 pea mo e 26, talamai pē ʻi he tuʻuapō mālie naʻa na lotu mo hiva fakafetaʻi. Kiʻi taʻofi tuʻu pē ʻi muʻa ai, kuo na lavelavea, kuo na kafo, siʻi hono ʻohofi kinaua, under attack. Haha pea mo tā kinaua. Fakahū kinaua ki pilīsone. Pea haʻi ai e nima, pea haʻi ai pea mo e vaʻe, lokaʻi ai kinaua ai. Kiʻi fakatokangaʻi ange, kuo na ʻi pilīsone, kuo haʻi e nima mo e vaʻe. ʻIkai ke toe pasi, ʻikai ke toe ngāue vaʻe. Kuo fakahū kinaua, faingataʻaʻia moʻoni e ʻātakai. Pea ko eni ʻoku talamai veesi hono 25, pea kaupoʻuli at midnight. Kuo fakapoʻuli kotoa e ʻātakai, ʻikai ke toe ʻilo ko e hā koā e meʻa ʻe fai. Ka ʻi he taimi naʻa na ʻi he pilīsone ai, talamai naʻa na lotu mo hiva fakafetaʻi. Kiʻi fakatokangaʻi ange ʻa e kiʻi foʻi moʻoni ko eni. Ko e taimi kotoa pē ʻoku ʻohofi ai hoʻo moʻui he tēvolo, ke ke kiʻi mātuʻaki tokanga. ʻOku ʻi ai pē ʻa e taimi, ko e taimi ʻoku ʻataki ai koe he tēvolo ha taha, ʻoku ʻi ai pē meʻa ia ʻoku fehālaaki e tēvolo, ʻoku taʻetokanga, ʻoku faʻa ui he niʻihi ko e overlook, ē? Kiʻi fakatokangaʻi ange, ko e taimi naʻe ʻohofi he tēvolo ko ia ʻa Paula mo Sailosi, ko e foʻi mistake naʻe ua, ko e foʻi palopalema naʻe ua, naʻe ʻikai ke lava he tēvolo ʻo ne hanga ʻo ʻiloʻi, ē, overlook ai. ʻUluaki, hanga ʻe he tēvolo ʻo fakahū ʻa Paula mo Sailosi, foʻi toko ua he loki pē taha. ʻOku ʻi ai e mālohi ʻo e toko ua. Tangata Malanga vahe 4 veesi 9 mo e 10, ʻoku lelei ange toko ua he toko taha. Mātiu 18:20, ka fakataha pē ha toko ua pe toko tolu ʻi hono huafa, ʻi hono huafa, kuo pau ke ne ʻi ai. Fakahū fakataha ʻa Paula mo Sailosi he loki pē taha. ʻOku ʻi ai e mālohi, kapau naʻe ʻilo he tēvolo ʻoku ʻi ai e mālohi he taimi naʻe toko ua he feituʻu ʻe taha, naʻe fakahū ʻa Paula he loki ko ē, kae fakahū ʻa Sailosi he loki ko ē. ʻIkai ke ʻilo he tēvolo, kiʻi overlook. Ka naʻe fakahū fakataha ʻa Paula mo Sailosi he loki pē taha. Pea ʻoku ʻi ai e mālohi ai, he taimi ʻoku na fakataha lōua ai, taimi ʻoku na lotu fakataha ai, taimi ʻoku na hiva fakataha ai, taimi ʻoku na fakafetaʻi fakataha ai. ʻOku ʻi ai e mālohi he toko ua. Taimi ʻoku na ngāue he toko ua, mālohi, ʻi he lotu, ʻi he ʻaʻahi, ʻevangeliō, ko e taimi ʻalu ai e toko ua, ʻalu tautau toko ua. ʻOku ʻi ai e mālohi hilifakinima, ʻoku tō atu e meʻa ʻoku fai he toko ua. Mālohi lahi, ʻuluaki fehālaaki, ʻikai ke hanga he tēvolo ʻo fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai e mālohi ʻo e toko ua. Ko e fehālaaki hono ua, haʻi e nima pea mo e vaʻe, ngalo he tēvolo ke hā, ke seloteipi pea mo e ngutu. Ava pē foki e ngutu ia. Mahalo pē ko e ʻātakai ʻoku ke fetaulaki pea mo ia. Mahalo pē ʻoku pressure, ʻoku ke under attack. Mahalo pē kuo kaupōʻuli ʻātakai. Mahalo pē ʻoku ke feel bondage, pōpula. He kiʻi pilīsone ʻoku limit ai ho kiʻi māmani ʻoku ke ʻi ai. Pea haʻi ho nima mo ho vaʻe, ʻikai ke ʻilo he tēvolo ʻoku ʻi ai e mālohi ho ngutu. Talamai he tuʻuapō mālie, talamai naʻe lotu ʻa Paula mo Sailosi. Pea na fakafetaʻi ki he ʻOtua. Hiva mo na fakafetaʻi. Fanongo mai kau tala atu kiate koe, ko hoʻo meʻa ia ʻoku totonu ke fai he taimi e faingataʻa. Taimi e kaupōʻuli, ʻoua ʻe hanu, ʻoua ʻe tangi, ʻoua ʻe lika lele. Nofo pē he feituʻu ko ia, ka ke hā, ka ke lotu, ka ke hiva, ka ke fakafetaʻi. Ko e taimi ʻoku ke fakafetaʻia ai ʻa e ʻOtua, taimi ʻoku ava ai ho ngutu ke fakafetaʻia e ʻOtua. Haleluia, mālō Sīsū, fakafetaʻi ʻEiki. ʻI he lotolotonga e faingataʻa e kaupōʻuli, ʻoku ke hanga ʻe koe ʻo declare ʻoku lahi ange ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa ʻoku ke fou ai. Ko e taimi ko ē ʻoku tāpuni ho ngutu ʻo ʻikai ke fakafetaʻi e ʻOtua, ka ke talanoaʻi ho palopalema, ko e meʻa ʻoku hoko, ʻoku ke magnify ʻe koe e palopalema, ʻoku ke hū, ʻoku ke worship koe ki he palopalema. Pea ʻalu pē taimi mo e tupulaki ʻa ho faingataʻaʻia, pe ko e palopalema ʻoku ke fehangahangai pea mo ia. Pea ʻoku hoko leva ho palopalema ko e ʻotua ia, ko e ʻaitoli. ʻOku ke lotu, he ko e meʻa ia ʻoku ke talanoa he taimi kātoa pē ki ai. Ka kapau te ke vete pē koe ʻOtua, mālō Sīsū, haleluia, fakafetaʻi ʻEiki, pe ko e mahaki fakasino, pe ko e palopalema fakafāmili, fakafoʻituitui, pe ko e siasi. Vete pē ho ngutu ʻa e ikuna ʻOtua. ʻIo, ko e moʻoni pē ʻoku ʻi ai e palopalema ʻoku fai ai e fou, ka ʻoku tau vete pē hotau ngutu ʻa e fakaʻofoʻofa, ʻa e angatonu, ʻa e tō atu e ʻOtua. ʻOku tau kei declare pē, neongo ʻoku ʻi ai e palopalema ʻoku ou fou ai, ka ʻoku kei lahi pē ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa ʻoku ou fou ai. Ko hono ʻuhinga ʻoku fiemaʻu ai ke tau praise and worship God in the midst of our circumstances, ʻoku tau fetaulaki pea mo ia he moʻui. He ʻoku ngāue tau declare hono mālohi. Kiʻi fakatokangaʻi ange e moʻoni ko ē. Fakafokifā pē kuo hā, kuo ava e matapā e pilīsone, ko e seini hā, homo, kiʻi taʻofi tuʻu pē ai. Ko e seini ko ē ʻi pilīsone, ʻoku fiemaʻu e foʻi kī, ke toki hā, unlock ʻaki. Fakatokangaʻi ange, homo pē seini, ʻiate ia pē. Pea ava ʻa e matapā, ko e matapā meʻa ko e pilīsone, ʻoku ʻi ai hono loka, pea ʻoku fiemaʻu e kī. Fanongo mai kau paasi atu kiate koe. Ko e kī ke ava ʻaki e matapā e pilīsone ʻoku ke ʻi ai. Ko e kī ke fakaava ʻaki e seini ʻoku haʻi ho nima mo ho vaʻe. Ko e kī e meʻa ke fakafetaʻi. Ko e fakafetaʻi ko e kī ia ke unlock e matapā kotoa. Mahalo pē ko e meʻa ʻoku ke fetaulaki mo ia he ʻaho ni. Mahalo pē ko ha matapā kuo tāpuni kiate koe. Ka ko e taimi ʻoku ava ho ngutu, haleluia, mālō Sīsū, fakafetaʻi ʻEiki, ʻoku ava e matapā ko ia. Mahalo pē ko e meʻa ʻoku ke ʻi ai he taimi ni, ʻoku ke under he bondage. ʻOku haʻi ho nima pea mo ho vaʻe. Fanongo mai kau tala atu kiate koe, mahalo pē ko e hā, hā e meʻa ʻoku ke pōpula ki ai. Hā e meʻa ʻoku ne hanga haʻi seini koe. Pe ko e hā, faʻahinga ʻulungaanga, faʻahinga tōʻonga. Pe ko e meʻa ʻi he ʻaneafi. Fakatokangaʻi mai ko e taimi ʻoku ava ho ngutu ʻo fakafetaʻia e ʻOtua, fakahikihiki e ʻOtua, ʻoku hanga he foʻi kī ko ia ʻo unlock ho nima, ko e hā, ko e tauʻatāina. ʻOku hanga he fakafetaʻi ʻo fai ho fakatauʻatāina. ʻOku tō atu e meʻa ʻoku fai he fakafetaʻi. Tatau ai pē pe ko e hā e pilīsone ʻoku ke ʻi ai. Te ke hū mai ki tuʻa, you come out mei he meʻa ko ia he ivi hā, he ivi e meʻa ko e fakafetaʻi. Ko e tokotolu Hepelū naʻe fakahū ko ia ʻe he tuʻi ko ia he loto fōnise afi. Ko e tokotolu Hepelū ko ia ko ʻenau haʻu pē mei he puleʻanga Siuta. Ko e haʻu kinautolu ʻo Siuta. Ko e ʻuhinga ʻe Siuta ko e fakafetaʻi. Ko e taimi naʻe mono atu ai e foʻi toko tolu Hepelū ki loto, ko e fakafetaʻi ia. Hā e meʻa naʻe hoko, ne ʻasi mei ai e tama hono fika fā. Pea ko e tama hono fika fā ʻoku hangē tofu pē ko e ʻOtua. Taniela vahe 4 veesi 25 ia. Kiʻi fakatokangaʻi ange, Saame 22 veesi hono 3, ʻoku hifo e ʻOtua ʻo ʻafio ʻi he lotolotonga e fakafetaʻi. ʻA e taimi ʻoku homo ai hotau ngutu he fakafetaʻi ʻa e siasi, ʻoku hifo e ʻOtua ʻo ʻafio. Ko e taimi naʻe fakahū atu ai e foʻi toko tolu Hepelū Siuta fakafetaʻi ki loto, ʻoku lava he ʻOtua ʻo ʻomai lolotonga e ʻOtua ke fōnise afi. Naʻa nau hū mai ki loto ʻenau tauʻatāina. Ko Sīsū ko ʻene haʻu mei he hako ko Siuta. Pea ko Siuta ko e fakafetaʻi. Pekia hili ʻaho ʻe tolu hā. Punakaki mai mei fonualoto. ʻOku tatau ai pē pe ko e hā e pilīsone ʻoku ʻi ai e Siuta mo e fakafetaʻi. Tatau ai pē ko e hā e fōnise afi ʻoku ʻi ai e meʻa ko ē ko e fakafetaʻi. Tatau ai pē ko e hā e fonualoto ʻoku ʻi ai e meʻa ko ē ko e fakafetaʻi. Kuo pau pē ke ʻi ai e ivi fakafetaʻi ke ne hanga, ke ne hanga taʻaki koe mei fonualoto, taʻaki mai koe mei fōnise afi, taʻaki mai koe mei pilīsone. He taimi ʻoku ava hotau ngutu ʻi he fakafetaʻi, ʻe ava e matapā, ʻe homo ʻa e seini. He ʻoku makehe ʻa e meʻa ʻoku fai he ʻOtua he taimi ʻoku tau fakafetaʻi ai ki ai. Ko e hā hoʻo meʻa te ke fai he taimi ʻe kaupoʻuli, ko e taimi ʻoku ʻikai ke toe ʻilo ko e hā e meʻa ʻe fai? Tueni kau tala atu kiate koe. Taimi ʻa e lotu, taimi ʻa e hiva, taimi ʻa e fakafetaʻi. ʻIo, talaange ki he ʻOtua, ʻoku ʻi ai e mahaki fakasino. Ka ke kei fakafetaʻia pē ʻOtua ke mahino, ʻoku kei lahi pē ʻOtua he suka, ʻoku kei lahi pē ʻOtua he kanisā, ʻoku kei lahi pē ʻOtua he mahaki fakasino. Palopalema fakafāmili, fakafoʻituitui pe ko e siasi, kei vete pē hotau ngutu. Fēfē muʻa ke hoko e pongipongi ni, kamataʻanga e uike ko eni, fēfē muʻa ke tau hanga hē muʻa ki he ʻOtua pea tau fakafetaʻi kiate ia. Tatau ai pē pe ko e hā e meʻa ʻoku ke fou ai, tokoua mo e matua fefine. Tuku ange pē ke mapuna e fakafetaʻi mo hotau ngutu. ʻAlu hake e fakafetaʻi ko e kohu ia mo hotau ngutu e fakafetaʻi ʻi he ʻaho kotoa pē ki he ʻOtua, ko ʻetau fakamālōʻia e ʻOtua. Hono nāunau, hono māfimafi, hono kolōlia. He ʻoku kei ʻOtua pē ʻOtua, pea ʻoku lahi e ʻOtua he palopalema ʻoku fetaulaki mo ia. ʻOku lahi e ʻOtua he fōnise afi ʻoku ke ʻi ai. ʻOku lahi e ʻOtua he fonualoto ʻoku ke ʻi ai. ʻOku lahi e ʻOtua he pilīsone ʻoku ke ʻi ai. Kapau pē te ke hiva mo ke fakafetaʻi, ka tonu pē meʻa te ke fai he kaupoʻuli, tala atu, te ke hū mai mo Paula mo Sailosi ki tuʻa ko e tāpuaki pea mo e fakakoloa. Te ke hū mai pea mo Sīsū mei fonualoto ko e makehe mo e toa. Te ke hū mai ki tuʻa mei fōnise afi mo e Hepelū, toko tolu Hepelū. Ko e fakafetaʻi pea mo e fakamālō. Pea tālolo kotoa e fonua ʻo nau declare, ʻoku kei ʻOtua pē ʻOtua, pea kei aoniu pē ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he ʻunivēsi ko eni. He taimi ʻoku tau ʻilo e meʻa ke fai ʻi he taimi ʻe tuʻuapō mo e kaupoʻuli. Ke tau lotu. Tamai, ko ʻeku lotu ia ki he ʻAfiona. ʻIlonga ha moʻui ʻoku fou atu ha kaupoʻuli, fāmili mo e siasi. Ko ʻeku lotu ia ki he ʻAfiona ke ava pē homau ngutu. Pea mau kei vete pē hoʻo faitotonu mo hangatonu. Pea tuku ke mau lea, haleluia, mālō Sīsū. Pea ke fakaava e matapā kotoa pē he pilīsone. Pea ʻomi ki tuʻa kimautolu mei fonualoto, pea mei fōnise afi ke mahino ko e ʻOtua e ʻAfiona, ko e aoniu pea ʻalu pē atu. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui.